Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр, дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриини саҕалыыбыт. Хас биирдии тимир көлөлөөх дьон автосервиһэ суох сатаммат. Онон бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр биһиги автосервиска кэллибит. Чуолаан бу маннык внедорожниктарынан уонна ходовойунан дьарыктанар герой дьоруойбутугар Семен Николаев бүгүн биһиги кини автосервиһигэр ыалдьыттыыбыт. Үтүө күннэн, Семен. Үтүө күннэн. Не Семен Дасан Антон көрөөччүлэргэ бэйэҕин кылгастык билиһиннэр. Мин аатым Хэмэн диэн, бэйэм Ньурба улууһун Киирэп диэн дэриэбинэттэ сылдьабын. Бэйэм атаак манна куоракка олоробун. Бэйэм кыра сервис арыммытым бу. Джип сервис диэн ааттаабытым. Основной тугум диэн, дьарыгым диэн оттон ходовой чааһын оҥоро сатыыбын. То гидроподвеска диэбит курдук. Внедорожниктар үксэ джиптар киирэллэр. Оҕон хеттон бырыһыана. Кырда массыына эмиэ оҥоробун, российскайдары эмиэ оҥоробун. Хааччаҕа суох Сөп. Онтон дьэ киирэн историяҕа киирэн истэххэ дии бу хаһааҥҥыттан бэйэ дьыалан арыммыккыный? Бэйэ дьыалан арыммытым аҕыйах ый бу үс ый буолла да. Үс ый үс ый буолла. Самозанятыйым а так былырыыҥҥыттан самозанятай буолбут. Рад самозанятай. Дьэ ити самозанятай буолууга хайдах анаммыккыный уонна бу чуолаан бу эйгэ эйигин тоҕо ыҥырда диэххэ? Бу эйгэ диэн ити бэйэм бэйэбэр үлэлиибэр диэн да. Урут уруккуттан барыахым баҕарар этим просто. Барабын ду барбаппын ду диэн токкуй боо буола сылдьамматтан бу бу күһүн кустуу сылдьан хиргэ сылдьан токкуйдаммытым бэйэм дойдубар бара сылдьаммын. Уже хас сыл үлэлээтим уже 12 сыл буоллум уже 13 сыл бар уже барыахтаахпын диэн конкретно кэлэн баран Ньурбаттан дойдуттан кэлэн баран уже гараж көрдөө киирэн барбытым уже. Том гаражтар проблемный соҕус күһүн көрдүүргэ. Ровно сезон буолар. Толору да? Толору бар бар тылан кэбиһэллэр түнэн бу биир табаарыһым бу место бар диэбитэ манна подъемник. Бу манна ангарга да? Бу эн биир миэстэде манна. Биир миэстэде диэн арендаалан туран холоор бу. Подъемниктаах туох барыта бар. Оччоҕуна эн хайдах быһыылаахтык үлэлиигиний? Бөлүгү сүүрбэ түөрт чаас курдук хайыгын дуу, эбэтэр определенное бириэмэ дуу, бэйэн бэйэҕэр үлэлиигин булай Бэйэм бэйэм үлэлиибин. Дьиҥинэн оттон өрөбүллээхпин ба дьиҥинэн. Баскыһанньа өрөбүллээхпин. Атаа ким биир үлэлиибин. Күнэ үлэлиибин. Хороҕор бааччы түүннэри үлэлиэхпин эп. Бойгон Массыына хуруйан кэбиһэбин аныгыс күнүгэр холобур. Бүгүн биир массыыналаахпын, хасыната массыына уже киллэриэхтээхпин. Эмиэ ремоҥҥа. Успейдаабаппын өлүһүн. Ол массыына бүтэрээрибин түүннүрэ үлэлиибин. Уже киһигэ этэн кэбиһэр буоллаам хайда. Бүтэриэҕин бу бу чопчу бу даатаҕа бүтэриэм диэн. Хассын киирэҕин диэн. Ону нэдиэлэ инниттэн хуруттараллар бу. Иккини нэдиэлэ инниттэн хуруттарбыт киһинэ ол хайдан өлүһүн оҥорорбор тиийэбин. Онну кин түгэннэр элбэхтэр. Түгэннэр элбэҕэ. Дьоттон бу үс ый буолла диэтин. Дьэ хайдах туохтаан хаҕалаатын, хайдах бу оборотка хайдах киирэн эрэҕиний? Хайдах туран эрэҕиний атаххар диэххэ? То хаҕалыырбар меня уже боростой хоҕусутап. Потому что мен уже өр үлэлээ буоламмын билбэйим. Куруук наар оҥотторор меня дьоннордоохпун. Куруук уруккуттан уже уонта таххылы хыл оҥотторор дьоннор меня бааллар. Уже хорохтору даже табаарыстарым да диэбит курдук. Бэйэм даже табаарыстарым, земляктарым мин кэлэллэр холобур. Ол иһин миэгэр хам буотаҕа клиент булар холобур. Бэйэм постоянно клиеннэрдээх уруккаттан этин да? Уруккуттан наар оҥотторор дьоннордоохпун холобур, элбэх этилэр. Ол иһин олор холобур табаарыстар эмиэ ыыталлар, ол табаарыһы ким эрэ ыытар оннук курдук. Оны интернети тимиргэ уһулабыт, биир көтөрө быраатым кэлэн уһулар, ону таһаарабыт. Ол онтон эмиэ чэн кыратык кэлэр. Киэҥ эйгэҕэ таһаараҕыт үлэҕитин. Онтон эмиэ үлэ кэлэр. Үчүгэйдик үлэлиир эбит Атаак оннук туоҕун рекламалыын хатааппын улахан даҕаны. Хин бир клиент оччоҕуна билин поток элбэх хин бир бар. Постоянно бар. Баара. Күҥҥэ хас массыынаны оҥороҕуный? Максимум икки массыына. Биир күн анааччыбын хороҕор, биир күн били ходовой осмотр диэн оҥоробун холобур күн уон чылыга массыына көрүөхпүн. Көрөбүн эрэ оҥорбоппун тоҕо. Оннук гынан хороҕор. Биир күн нэдиэлэ биир күн аныыбын. Атаак барын хуруттарын иһин диибин. Сөп. Онтон эн бэйэн туох бэйэн туспа үөрэхтээххин, анал үөрэхтээххин дии? Баара, үөрэхтээхпин. Отоҕун биирис кылааһы бүтэрэн бараммын, хуоппар кэн үөрэммитим, уонна били автосестер грузовик автомобилей диэн курочкалаахпын. Онно идэбин үлэлиир диэн. Хуоппардаабытым даҕаны онтон уже кэлин уже каддара массыынаны ремонт интириэһиргээммин иномаркалары билиэхпин баҕарбытым үлэлиир оннук эйгэҕэ барбытым. Икки тыһыынча уон үстэн барбытым уже. Сөп. Онтон дьэ кырдык туохун үлэлиир сиргин көрүөххэ да. Дьэ хаама туттар инструменнарын, туттар туоҕун хада бартын организациялаатын. Хаама туттар тугум ото бу гайковер бары бары билэргит буолуо. Манна камераҕа. Пневмо гайковер туттам. Халгына үлэлии уже уверен аал. Туона набор, уонна бу тележка холобур бу. Манна тележка обязательно надо. Любой автомеханик. Үлэлиир хаалыы буоллахытына дьэ. Уонна барыта маннык. Үлэлиир буоллаха маннык тележка надо. Барыта баар буолуо. Оригинал барыта баар буолуо. Барыта миэстэтигэр маннык уурараттан көрдүүргэ даҕаны түргэн түргэн буолар буоллаҕа дьэ. Барыта маннык ууран иһэҕин күлүүс күлүүһүппэт сиргэ ыппат холуур. Күлүүс көһүтэрбэккин. Холуур маннык тиэби курдук. Барыта баар. Дьэ. Барыта баар. Өссө хатанар эбит. Хатанар. Туонна шуруп-ойор куруук туттабыт. Тэрээпкэ обязательно кстати проблема. Үлүһүн маннык туохтар хакаастыыбыт холу одноразовый туу хакаастыыбыт. Интернет Мээнэ буолбатах да чонно Интернетин хакаастыым. Тэрээпкэ норордук да одноразовый. Чочу бэһэт надо, тиски надо, распоружиниватель надо, пресс надо. Бу эмиэ Стойка надо маннык трансмиссионный. Опора страховочный надо, лежак надо, эбэһээт Бу массыына анныгар киирэргэ. Салим лука тардаргар надо түһэрим бар. Болгарка бэһээт надо, шприц надо, газовый күрүүсүйүн. Элбэх баар, таатахонур элбэх булла. Аны тон бэйэн эмиэ туох инженерный диэби курдук баһарылар баалар дии. Хорох бэйэн тупсаран, оҥорон таһабыт инструменнарын баалар бутта. Холобур, ити туох тем бар? Джиптарга КДС тем бар. Гидростабилизатор диэн хэп. Оннук холобур аппараттар бааллар хэп. Специальный дилерскай. Оннук аппарат оннугар мен холобур бу бэйэм оҥостуутум бу. Интернеттен эми хакастынан бараммын уже доработкалаабытым, конечно, бу. Оны манны холбономун давление аннан биэребин холобур бу. Бу холобуру мен бу манометрдардаах давлениетин көрөбүн. Үс манометрдаах холобур. Бу джиптарга надо Прадаға, уонна двухсотый крузактарга анньаҕа, уонна ити патрулга Инфинитига анньаҕа тут туттуоххун сөп. Бу эмиэ доработанный туох. Тон көрөөччүлэрбит, баһаарса көрөөччүлэрбит дьайдаан көрбүттэрэ буолуо. Табыгастаах туох диэ. Туонна холуур манометр баар холуур. Тугу атыга хааппат да холуур. Хаҥа тугу ылыаххыт маннык манометры топливный холуур. Рампаҕа давлениетын беребеккелиэххин наада. Бензин давлениетын төһө топливнан суохун. Холорон ыллаххына маннык кыраанайын хуох буолаллар. Оны бибе бу маннык доработкалаан биэребит. Хатыгын арыйаҕын биир өттүн көрөҕүн ханна утечка баарын. Онтон биир өттүн арыйаҕын биир өттүн баах өттүн утечка баар итинник гынан билэҕин уже. Маны чугастан көрдөрүөххэ. Барда доработаннай диэби көрдүм. Олус үчүгэй эбит Оннук тупсаран биэрдэххит холобура. Ону барытын чуобааты икки өттүн оччоҕуна туспа-туспа көрүөххэ сөп буолар буллаажа. Бу холобур топливный баахтар бааллар ди. Билиҥҥи иномарка киэнэ барыта манна пластиковай гайкалаах буолар, пластик онтуотун үһүлэргэр испиэс күлүүс наада. Динэн бу атыыга баара бу. Чэпчэки аһаргына туох. Просто били бириэмэ свободный бириэмэлэннэхпинэ ону маны чочуйарбын быһарбын, Хобби курдук. хабар кылырбын сөбүлүүнү үһүн оҥостуутум бу холобур маннык бааллар. Онно холобур маннык күрүһү көрдөрүөхүм баарабын крузактаах дьоннун геннеригэр. Ауһуну 105 крузак кеннереңе гайката маннык күрүс буолар исписээлинэ дьиинэн буолуохтун. Мен турбандан оҥостууппун, оҥостуубур атты бу уже уонча сыл диэн. Холобур ботто универсальный, ботто бу Паджеро киэнэ ступичный гайкатын үһүлэҕэн холобур. Бу эмиэ холобура бэйэн хыбааркалаан оҥорон табыгастаах гына. Турба обычный бу дьигинэн. Это хатабыллаах Саһыл саҕалаах диэн иһини этэллэр дии. Бу манны урулуори иккиэн оҥорорго наада бу гайката. Бу 12 граннях бу хасыта аҕыс граннаада. Оны күрүс өн булбакка тимби ханта под заказ ары болор. Бу турбандан эме бэбит. Рейканнан жарыгыра бу. Кырыыларын маннык хайаан биэрдин да? Үлүһүн оны кин аллараанга гайката маннык болор. Оны үһүлэргэ оҥостуутун бур атты бэһэджимте. Тинни курду. Ой үчүгэй хүбэлэр дии. Тонна бу маннык оправка бу отохвар колнон колугур бу. Втулкалары пресстан киллэрэрбэр, балка кеннерин холуур дии. Микроавтобустар, ноахтар, эгин, Аллион, премия, передний привод, балка, салим буктар манныгынан эрэ киһи киллэрэр. Аккуратно киллэриэххитин баар буолуох маннык тугунан. Конечно, сурук надо маннык. Туох переносной пресс курдук на месте оннук киллэрэбит маннык тугунан упордаан киллэрэҕин. Маннык упордарин оҥостубун холуур бу. Хайс такси ылларбат хайс 200 оннук үөһээҥи рычагтаргар. Ынырыгар ханнык уларыйар, онно маннык упорунан тэптэрэн таһааран холобур. Ээ, быдан түргэн буолар, быдан. Оннук испиэс күлүү вообще хуох холобур. Ото чоҕоно оннук куппа хадах хайыылары диэби кубутта. Вот эрейден биремэҕин хүүттэр аҕам холобур. Биреме бу биһиэҕэ хаамар. Ди түргэнник олох оҥорон хаачыстыбалаахтык уонна түргэнник оҥоруохха наада буолуо. Аха. Эн сүрүн внедорожниктарга, джиптарга специализируйсыгын. Аха. Ити тоҕо оннук буоллай? Бу тоҕо сүрүннээн джиптарга специализируйсыгын? Билбэппэ одно время холуур алта хетте хыллаата ити джиптерге холоо Lexus им баар LX 570 кен гидроподвеска гин холоо итилер мин үөрэтихин баҕарбытым угу билигин да үөрэтэбин интерес бар интерес бар түттүр холоо КДС сын диэн итинник өттүгэр Онур үлэри иккиэн холоор оҥоробун хөбүлүүм ыһам бара ыһабын баратын маннык онтон хууйан хотон били конструктор удухон хууйан биһаҕан Оны түргэнник оҥоһуллар бу ходовой мотор курдук буотах бу олүһүн. Ол иһин дьолан ходовойга эмиэ специализируется. Онда бу месте маҕайаҕан иһин бу ходовойунан моторга оллай уже өр оҥоһуллар онно элбэх месте наада. Били массыына өр күн хас да күн туран наада буллаа дьэ ходовойунан билин дьон бата. Дьиҥинэн моторга эмиэ оттон былаан баар холобура. Баар. Онон даҕаны. Сөп. Аха, онтон дьэ бу эйгэҕэ уопсанан дии, холобура бу көрөөччүлэрбит арай интэриэһиргиир буоллахтарына маннык риск иинин баар да конкуренция иин баара буолуо дии. Холобура автосервис элбэҕэ буолуо дьэ. Ол дьэ хайдах баар хайдах хайыахха сөбүй? Конкуренция диэҥҥэ да. От барыстаныахха сөбүй, хайда бу хатаныахха сөбүй? Ото үчүгэйдик массыынаны оҥоруохха наада бу. Холуу дьоҥҥо киһи доверие киирэннэ кыһаллар бэйэҥ үлэҕин хөбүлүүр хөбүлүүр буоллаххына оттон ханнык баар холобур оҥотторугар биккиһийэһин биккистээн кэлэр бу. Ханна, конечно, манна куһаан оҥоруоҥ, лишь бы бардын эрэ диэби курдук оҥоро буоллаххына, ханна киһи оҥотторо Түмүгэн оннук курдук буолар ийэ. Кэлбэт, бас биирдэ кэлэн бу же кэлэйэн бар ол иккистээн кэлбэт. Эн бэйэҕин көрдөрүөххүн наада буолла уже. Кыһаллар бу киһи эбиттиэн, үлэтин чахчы өһүбүлүүр эбиттиэн буоллаҕына. Киһини киһи курдук кэпсэтэр буоллаха, конечно, любой иһин биир кэлэр. Онно клиеннэрдэ наан иһин биир оннук. Оннук наар оҥотторор буолар иһин биир. Кэннилэрэ кыратык. Топ суох Дьэ, Семен, кэпсээрэ бу диагностикаҕын хайдах хаҕалыыгыный, тугу основной көрүөхтээххиний? Массыынаны көтөҕөбүт уонна бу холобур мас мас массыына хаһаайынтан ыйытаҕын кыраатка туох волнует хаһан оҥостуутун бүтэһигин. Онтон хааланнар бу барыта. Онтон уже көрөн киирэн бараҕын. Бастаан эбэһээт киһиттэн ыйытыахха наада бу кэлбит клиенты холобур. Клиентэн кэпсэтиэххин наада. Кратко кэпсэтиэххэ наада. Эбэһээт в первую очередь оннук хайыахтаах. Эн уже өйдүөхтээххин кинини туох болнуйдуурун. Онтон биирдэ уже диагностикалыыгын уже. Оннук. Дьэрэ, билигин бу иннитэ хайыыр диэтилэр да? Иннилэр туора тыыһыр диэтэ дьэ. Көрүөх билигин. Бу подъемнигин эйэнэттэн улахан массыыналарга аналлаах буллаҕа дии. Аа, көтөҕөр аа, барытын көтөҕөр бу. Ити хөпкө таххан иһэрин барытын бэрэбиэркэлиигин да? Хаста да көрөбүн. Эбэһээт көрүөх ханаадылла. Ыарахан массыына, 2 тонналаах массыына, 2 тонна. Ада маннык бу маннык улахан внедорожниктары оҥорор быдан уустук да боростуой легковойдардааҕар. Ыарахан Анал үөрэх наада да онно? Анал үөрэх туох нааданы онно? Опыт, опыт. Саамай сүрүннээн хайдах проблемалаах кэлээччилэрий? Внедорожниктарга үксэ то расходниктара ба кинилэр кэлиэххэ дии холобур рулевойдара страдайдыыр үксүн биһи уолбут бэйэҕит билэрин курдук үчүгэй баахуллаахпыт киһи дьээбэрин эттэҕинэ оннукка үксүн рулевой хылайар рейкалара наконечник гранаталара гранаталар оттол пыльниктарын быһыннаҕына кыһын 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 онно основной ол проблема буолар шаровайдара игин амортизатор игин хылайар эбэһээт оннук. Отон дьыл кэмиттэн тутулуктаах да кыһын быдан элбэх кыһалҕа буолар да? Хаас. Хаас да? Холуур бу бар, бу тоҥсуйарын көрдөрөр. Бу шаровая опора диэн аллараҥы бу үөһэ барда дьу. Көрдүгүт көрүн көрөр. Бу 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 тоҥсуйар 100%. Инник буолуохтаах. Бу уже хылайбыт шаровая диэн, уже уже замена. Уларыйан наада. Бат үчүгэй буолуохтаах. Э, ох, баме бу. Инник эми хайы халаҥныыр да? Инне болу бу бу тоҥ сиэр маннык боллаҕына. Сөп, сөп, сөп. Куруук тоҥ сиэр тыас баар буолу. Отон ценовой политикан хайдаҕый, туохтан тутулуктааҕый? Ото миэнэ улахан сервистэрдааҕар хин биир чэпчэки соҕус буолар бары чэпчэки. Онно мин скидкалыыбын диэн. Постоянныйдаргар. Наар оҥотторор дьоммор холобур табаарыстар баар Туохтаахпын. Куруоҥоттор буоллахтарына, уонна оплаталара наличные буоллаҕына эмиэ скидкалыыбыт. Ээ, оннук эмиэ баар дии. Апчаастарын иин бэйэм ылан биэрэбин. Үксүн бэйэм ылан биэрээччибин. Ээ, оннук туспа өҥө курдук буолар дуу? Ээ, суох, туура. Бэйэн да? Холобур, бу баар рулевое бу. Уонан көрүөх. Бу тоҥсуйар. Бу рулевой диэн бу. Бу эмиэ тоҥсуйар, бу кинини болдуйдур. Рада эппитэ Инник проблема буолуон Рулевой уже ремонт или замена буолар. Ремонтанар диинэн. Кинигин оҥоруохха уже хаһаайын бэйэтэ быһаарар. Уларытар дуу, оҥотторор дуу. Оттон бу ходовойунан дьарыктанар төһө барыстааҕый, төһө элбэх туохтааҕый диэххэ. Ходовойунан дьарыктанар мотордааҕар арыы барыстаах курдуга. Потога элбэх да? Аа, оннук курдук. Моторунан дьарыктана буллаххына, элбэх мотор оҥорор буллаххына барыстаах киһи уочаратынан оннук буолла барыстаах. Ыйга биир мотор оҥорор буллахха барыһа суох буолан таххар. Бу дьэ маннык талыаххын наада. Или моторунан барабын или ходовойунан барабын дии. Ээ, чопчу талыаххын наада. Оччоҕор киһин барыыһыраҕын. Бардын хиппэккин да? Там манна иннэ үлэлии сылдьар буоллаххына киһи хайыы ыһыллаалар диэби курдук. Биир тугунан барар ордук. Манна холуур бу туга тестер эбит бу. Хаппаҕанан тестер эбит барыы тестер. Ээ, аны өйдөөн көрдүм де. Бу кырдьык даҕаны. Бу раздаточная коробка диэн бу. Мантан бу трансмиссионный арыыта тестер эбит. Ону эмиэ кыракый киһи курдук хардары барыта туспа туохтардаах буолаахчы. Холуур быраас баар тоҕо киһини көрөрдү. Аха, быраас курдук. Ол курдук көрөҕүн баһын. Бутта. Бырааска көрдөрө барааммат массыына буолуо миэ кэллэ онну курдук буолаабы. Бу идэҕин сөбүлүүр буолахалла ди эн идэҕин бу туохтугун хаамай астынаҕыный? Хаан астынарым диэн. Холуор барытын ыһыллыбыт да, онтон барытын ыраастыыбын, били барытын перестиибин иин рычаг, салимбол киин. Хомуйарым бара хаалар ди. Хомуйарым барытын болтун барытын ыраастыыбын. Рызбаатын барытын барганяйдыыбын. Онно били конструктор курдук хомуйан таһаарабын короче. Оннугу хөбүлүүбүн олу. Оннук астынабын олу. Оны ыһарбын хөбүлүүбүн, ыһарбын хомуйарбын. Ыраастыыр, конечно, ханнык ханнык баа киһи билээт ол хууйар хотору. Хаамай куһаҕан дьа хууйар хотору. Бириэмэ да бар, но хайахан динген дыкынаҕам үлэм буолла. Ата хомуйар үчүгэй. Хаҥа тугу эрэ оҥорон таһаарбыт буолар булаан дии. Хаҥаттан хомуйар. Үтүө күнүнэн, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Здравствуйте, Рустам диэммин. Эн бу манна туох кыһалҕалаах кэллиҥ Семеҥҥа уонна туох диэн түмүк буолар? Отон диагностикаҕа кэлбитим. Иннибэр туох эрэ тыһыыр курдук этэ. Ону көрдөрдүм. Шаровой тоҥсуйар диэтэ. Бүттэ. Ону оҥорор оҥорор буоллуҥ. Оттон оҥотторуоҕум. Оҥотторуохтаахпын. Сөп. Семеҥҥа эн отон куруутун сылдьаҕын да? Хаттох диэн этиэн этэй? Хэмэҥҥэ сылдьыбытым онтон уонча сыл буолла быһыылаах. Кини үлэлээбитэ ыраатта. Били элбэҕи билэр көрөр буоллаа дии. Ол иһин били профессионал киһиэхэ көрдөрөр ордук буоллаа дии. Вот. Ханна элбэх сервис көллиһиртаҕа дии. Ону бээтигэр эриэммин ыйыталаһааччым ханна баргыный онно ник хайыһыытын бэм эриэн баран тиийээччим бээтигэр. Киниэхэ олох чопчу, киниэхэ анаан анаан минэн тиийэҕин. Аа, тыллаар хэмэҥҥэ оҥотторааччым. Ол иһин билэр диэммин. Тугун бэлиэтиэн этэйин, тоҕо бу киниэхэттэн куруук төннө тураҕыный? Ото кини эппитим курдук билэрэ көрөрө элбэх буоллаа дии. Онно та качественныйдык оҥорор, сатыыр. Ол иһин онно гарантиялаах. Ол иһин туох эмит онтоннук буолбатаҕа гынан баран туох эмит буолар түгэнигэр син биир төннөн кэлэн иккистээн көрдөрөҕүм да. Ол иһин үчүгэй. Оннуттан түмүккэ кыракый көрөөччүлэргэ оннуттан клиеннэргэ дьабылаади баҕа хана дьабыл этиэхин баар. Баҕа ханаа диэн то массынаатын куруук көрүнэ сылдьым диэхпин баҕарабын. Хаатар хаас күһүн көрүнүөххүт наада. Онно уонна таарыйгытын наа уоруттуҥ диэхпин баҕарабын. Арыыттан ынырык элбэх. Арыыга хаччыгытын хайаама кэриимэн, кэриимэн диэхпин баҕарабын. Арыыттан мотуорун ытта хайыыр. Кыаналаах арыыны куттаһатаан диэхпин баҕарабын. Онно куһаан хоолга хара түргэнник ыдьыаккыт эбит буоллар. Ходобой оннукка сылайар. Онно туох диэхпин Көрүнэ сылдьахтар наада буолуо суоруу. Хаама сүрүнэ диэн. Хаатар күһүн хаас. Хотя бы диэбит курдук. Хот развалгытын көрүнүн постоянно балансировкалатын көрүө аҕатын. Интен мен элбэх влияйдыр. Хот развалнырты влияйдыр. Инник. Сыыһа дир буллаана. Урууллара тардар көлүөһэлэрэ били сиэн киирэн барар диэбит курдук онну уже ходугойга уже ноҕуруска барар диэбит. Нураах айаҥҥайын бараакынна хайбэһээт любой туохха автосервиска киирэн көтөҕөн көрүҥ хаатар. Хотя бы визуально курдук маннык. Диагностика. Аха, эбэһээт оннук. Баар ханнар арыы тэстиэ, баар туора шаровай баар люфтаа болу. Оннук кыннахатына сылдьар буоллаҕына массына сылдьар. Үчүгэй буолар. Дьэ, Семен, улахан махтал. Төкүндү көрөөччүлэр көрдүгүт да буолуо, кырдьык да кырдьык олус элбэх наһаа үчүгэй суһалаах сүбэлэри эттэ. Онон тимир көлөҕүт эһиэхэ өр сулууспалаатын, көрүнэ сылдьын, харыстаан диэхпин баҕарабын. Уонна да барыс биэриини көрүн, барыстаах сылдьын, көрсүөххэ диир.